Borneo, madué gamelan, ya, kemana kami tiang, ngiring meliput umum. Pecicilan yang sampun urip niku, raris sesepuh saja, saja. Méh. Wih, ngrenek mungkir. Wah, tolih tetamané di betén, méh. Makejang aslinya jagat ini. Nggih. Oh. Nah, ah, tuh, tuh, tuh. Ini memang salah terbesar sebenarnya. Nah, cara apa né orang cang tuni? Kembali uling tengah malu, ya suba di tengah, jelék ke ngaé di sisi, sing idang ngaé luung gitu. Ané buin besik tusing jalan sendiri. Pamekas adoné kita pamida Ranaké Lingsir, I Aji pinaka tedung jagat Basa Bumi. Saking pacang tiang pitak sangga panjak gelah jagat. Kurang tiang isih patut diri sangga adat. Nah, kénkén to, Bibi? Nah, Bibi, lénan tekén apa saja pikantang ida Anaké Lingsir? Yakin dong tiang indik dui aksara ring punika, Bibi. Kénkén to, Bibi? Yén suba makejang napi kapitak olih Ida Anaké Lingsir prasida kadagingin olih panjak gelah makejang. Rasa garmita kayun gelah, Bibi. Dumadak dumadik nunas pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Panjak gelahé sami ngamolihang gelah ayu dan ngamolihang gelah ayu. Nah, Bibi. Kira suba tajuk Sang Hyang Suci. Kénkén, coba Bibi. Mirip sekaré sedeng nunggu, pasti ada. Kéné. Ah. Udah bingung bunyi. Sing, sing, ada, sing ada pun di main ya. Di bawah jalan pintas. Ya. Kita tak kok.